26 Asrambari constituency West Champa Hawar BC Tham number ward Mayong Kuthung Kaimini Thui Thangnai Romon Debrumani nu khungo thangai chubai kya Tipramotha thangai manjagi kya Tipramotha Khwai district working president Tirthi Debruma Khwai Junal chairman Bishu Debruma block committee member Monoranjan Debruma monitoring committee ni vice chairman Manav Debruma Shukumar Debruma Pawan Debruma Khobai kubun adongrok Pulana hambai sini media person sono khabar khaiman bagai sentini oro khaiman karon kai pula jong tini phakya tini 26 Asrambari constitution ngai West Sampasura bisini 3 number ward Mayong Kuthai eba Hatimara kamio oro khaiman karon kai tini tamnai monitoring no member khoroksa sini takun into bini babu thanai koljun thika koljun age tini sarin simi bongrong gai bini paithak ni tamnai panda eba 13 dini kitong tini sarin simi sak surya yang bothika ambaga sing tini tamnai borok nok dukhunga sukjaya songni jo saimano eba sing subana sung sukya abo jotona korin no sung song kara jatona ro hapono korin bisukte sing tini rang khoksa khone milu sing borno tini kabang mani reme hapono marum tuirok simi sing kisa subasu khlanyani sing bongrok phakya sing tini ora subasu khaitini phaimon nai sini khwai junal ni chairman borong nang bisu deborma bo sung phaimon jak phakya te phaimon jak phakya sini sabjunal Tulasikon ni vice chairman sini borong nang Osit Deborma te phaimon jak phakya sini 26 Asrambari block committee ni committee member sini borong nang Monoranjan Deborma te phaimon jak phakya sini monitoring committee ni vice chairman sini borong nang Manav Deborma member sini borong nang Sukumar Deborma te member Pawan Deborma te sini Jitian Chong kamu tunggu sung tinoro phaimon jak phakya te abahkina sung sini bubagaran dakma bisitri sung suk bosu yeba sung je mansak abahkai bubagaran dakma bisitri sung takujura sugala tunggu ebong phai nai dinobo sung abahkai suba thanai awamagai sung tini je phaimon jak jotono hambai ang borong no hamban jari gutai ko sini maharaja ni ko borong mati khen chubai tango yang tini kaisa dikai annong ni borok thei borok mati khe chubai khang borong no khub hamanyo mari guta hamja gutang ro o jangan mung tamo ini parani mo hangkai tinnon wa Hatimara pasin chamba sorata sampai Saudara hari malam saudara kesat TV dikasih iman bilang gua Rafuta
Di dokter belum bilang loh, Bang. Sama. Boleh bisa boleh selesai. Sama-sama. Ini